bwege ndikengo ndinambere kwigua ngikwiraga mara methiritwe mekiritwo uto ndeni ya mangatheti na kama kawaida tu kama ndawa takawethire getu ndina ngatheti ya The Standard ndeni ya njara yakwa na ndarathaithiria go ndina ngatheti ya The Daily Nation ya itwethirite tugitia The Standard kituko The Daily Nation ndina ngatheti ya The Standard na ngatheti ya The Daily Nation murithiro Meru TV ngatheti ya The Standard nkiona ikirwaga ugu ndi ikagita ga Africa tia tumirugure imwe kwa mutuga turimiruguriraga ugu ni kurigeria siasa na gunturani eti famina ciarithia kaya thomete ngatheti ino karara kuthoma tu kurigeria mia kuri antu be siasa kinya kanyamu kanini gakaruthika ugu bekire siasa kinya antu bukaruthika bekire siasa ende kurigeria siasa ngutu micene mea kurigeria ndeto ikyo gitumi turuguragira ngatheti ino agawe mukwemwe kengo twina mbere kwiyo tukimenyaga imbiyo iriku ngatheti ino ya The Standard kiongo kiayo riuga ikagita ka Africa kagitania kende kwithirito kana kagitania kametho monthe methe tumachuba Africa kumenya no waka ina mbere kwiwa kithukagia kanya ga Pope anonto Pope Francis na thina mbere kwiwa agitutigaga kuririkana Africa ni moya nthiguru kana ni moya continent ira yithiritwe igituika royo muno na dini ino ya Catholic na arendi guraithitwo kuona kana kwa kagita kambere buru Africa kaina mbere kwiwa kinenkagirwa kanya kana nenkerwa Pope ura kaina mbere kwiwa agitongoragiria ndiguro yonthe kredini ino ya Catholic metho monthe maraithite makandino kana 35 bara bakaina mbere kwiwa bena kanya ga kuvote kana kuringa kura guchwa Pope waimbia endeni ya ithurano bibiro thawa ndeona kwina Cardinal Robert Sarah wa miaka 80 ni kumanara Guinea kwina Cardinal Peter Turkson kumanara Ghana wa miaka 76 na kwina kinya Cardinal Freelon Ambongo wa miaka 65 kumanara nthiguruni ya DRC kwa uga tuinambara kwa tuyetagira tuona nata ukainambara kwigwa wekarekaga ngatheti ino tukainambara kwigwa twicithaga karatati-ini gatwiri kirinde ngatheti ino mretheria wa Meru TV rugono ruru twithirite ago karatati-ini gatwiri rwikiritwe na njira inene sana ya arankuona indi bathatu baba bathite na mbere kwigwa bagikagirwa ago kuma gitaruni kana kuma anaga ugu Africa na ara gukwirikana there are 18 African cardinals eligible to vote in the conclave making up 13% of 133 tayari kuririkana kwina makardinal 18 baraba na woti bakwina mbere kwigwa bakiringa kura ya kwina makandino 18 baraba omba kwina mbere kwigwa bena kanya kuringa kura kire utara Pope waimbia ndono ruru riaga ukaratati-ini igatwiri karatati-ini gatuthatu bado theto cia Pope icio cithiite na mbere kuikiaragirwaga umurithiri wa Meru TV na ara kwirikana tribute ciake cia muthia irathie na mbere kwigua akirutaga ni na ara indi Pope ethiritwo akina mbere kwakirikana mantu kathomba tu marethiritwo akina mbere kwigua ikinyithaniria kiri kanisa ino ya Catholic. Kenya to miss papal conclave as Cardinal Joe exceeds voting age limit of 80 years. Nkuona Kenya will not participate in the election of a new pope by a colleague of cardinals at the Vatican. John Cardinal Joe, Kenya's only cardinal, is now 81 years old, rendering him ineligible to vote. According to the Catholic Church rule, the maximum age for a cardinal to be eligible to vote in a papal election is 80 years. This age limit therefore excluded the Kenyan cardinal from the conclave that will elect the next pope.
kuririkana Kenya tithi na mbere kwigua kana tiruta muntu akwina mbere kwigua kiringa kura kiri guchwa no gatwika popu ungi iki kuririkana kuringana na traditions cha Catholic miaka 80 ibo bethetwo bakina mbere kwiyo bagitigirwe kuringa kura chia guchwa popu na Joe Cardinal Joe ura kiumba kwigua ena wotu bakwina arora room kuringa kura ino ena miaka 80 na umwe kwa wiko maanisha ationa wote kana atiena gombani bakuthina mbere kwigua akithurawa kana atiena wote bakwina mbere kwigua akiringa kura cia gutara the next pope karatati ni gatuna bado endero cha pope ile agau na arende antu bathite na mbere kwigwa bakimuna kana bakina mbere kwa bakiruta attribute cia umurithiro Meru TV ini bakiririkanaga Pope Francis kagita karethetwo akina mbere kwa kiringa guntu mwanya ga Africa na arankona ntongore mwanya ithiete na mbere kwigwa iki wetaga kana igitumagire ntumiri cia kuboreria kumania na gikuo giki kia Pope. Karatati ningetuna nande ona nek bakiuga making maths compulsory as a senior school band for learners and leaders in the education sector have insisted that mathematics will only be compulsory in primary and junior secondary school ntongore mwanya chikitho murithiro Meru TV bethiritwo bakina mbere kwigwa bakiuga ati mathabu makathi na mbere kwigwa maituga compulsory kana me marazima kire junior secondary school na kinya primary na junior secondary school kuringana na Kenya National Examination Council NEC chairman Julius Nyabundi muthenya wa gurathia na mbere kwa primary na junior secondary school level of mathematics was enough to build understanding in the subject augite kithomo kia mathabu kiwire kana kithomo kia mathabu kire kunenkerwa arito rira bari primary na junior secondary school ikiega nuge utigira ati muntu kana murito akwina mbere kwigwa akimenya kinya gutara mbecha na gutara into bira bingi gutara bangi bangi ti gutara gutara bira bingi bigutarwa ni akiuga mathabu mapatiri kwina mbere kwa me compulsory kire junior secondary school na Kenya primary school it also emerged that performance in mathematics in secondary school over the years has been poor compared to end of primary school terms. Andrew Atieno, NEC Deputy Director Quality Assurance and Archives said analyzing on KCPE and KCSE examination shows that learners portray commendable performance in mathematics while exiting primary school, but a major decline in 7 when they sit their form 4 examination. Augite na rungu no mathamu mathia na mbere kwa makirutha bwega nkuruki ya kinya irubibia na igurubia secondary. Ruono mantu makona kithomo ria gukaratati ni tunana karatati ni gakende mantu makoneni na guchwira ntaire kana kwina mbere kwa bakirutha uchunku na kumenya nkuruki mantu makoneni na wendi bwa mpigo bora bwethirite bukithithwa na mbere na ara Medhill na arendi kuona National Assembly Committee on Health Chairperson Dr. James Nyikal addressing press at Bunge Towers in Nairobi yesterday. The number kwa care again the National Assembly held committee nethiritwe ikiambiria ntu 80 public inquiry ni kire operation ile chethiritu kinambere kuikenderea na arantu cha Medhill na ara bethiritwe bakithithia na mbere shughuli ino cia kwendia mpigo na ara konthatu ino chethiritu kinambere kuikithuka na njira endito mono thirikari ni na bakina mbere kwiwa bakimenagiria ntu Ruto threat to devolution one governors on road fund. Governors have accused President William Ruto of being a threat to devolution following his remark that the national government is best positioned to manage the road maintenance levy fund.
Magavana bethiretwo bakinambere kweba kibu magiria na kuoroteria biara President William Samoei Ruto inarethiretwe ndi kana nontu bwarwari rwethiretwo akiuga ati thirikari nene niyo yina woti bwo kuinambere kwigua ikiraithagiire kana ikimanija mbeca ino cia kuthondeka barabara na ara kuringana na magavana bethiretwo bakinambere kweba itaria na kuga ati President Ruto niwe mundu wothi na mbere anthiguruni ya Kenya gikaina mantu no akamathiite na mbere kwa makirura Mwangi no akamathiite na mbere kwigua makiruraga muta bado ndiona ngatheti-ini ino kwina mbicha ya katuni iri agaguo mbicha ya katuni ndiona ni former waziri Mithika Linturi wagwa ntiko biti muno no nkuona ari agaguo na ara nkuona agaguo mbicha ya katuni ena kananda ena kana karatena kiu na nkona kiwa 9 months after I was hounded out of office a pregnancy has come to term pregnancy has come to term nyuma ya kuinambia kwa kitemwa ome kuma kile thirikari ikienda mikuru kwindi kiugiki gyake ikiyite alama ya duku tikumenya baraba ye kutaura ngatheti ino bakainambere kwego bayitauraga editorial nkona Ruto China's visit not an opportunity to borrow ntubakiariria ndiunga ya Ruto kuthinara nthiguruni ya China ara bethiretwo bakinambere kwego bakiuga ndiunga ino ya kuthinara nthiguruni ya China tithinambere kwego giteragia muno mu Kenya kwina mantu maingi tukathomba marankwana mathete na mbere kwa makiaragirwaga ugu ndeni ya ngatheti ino murethire wa Meru TV maadvert mumethiretwo makinambere kwa makilo ya kanya kara kanene ndeni ya ngatheti ino kwogu ukainambere kwigwo kiumagarukaga ukainambere kwigwo kibonagira ndero cyo biashara iri ndeni ya ngatheti ino ndero cyo kimantheguru iri ndeni ya ngatheti ino ndeto cia mota mantu makona nkari nambi iri ndeni ya ngatheti ino ukainambere kwigwo kiritha kana ukigura ngatheti ino uthinambere kwigwa ukibonagira yo ngatheti ya The Daily Nation murithire wa Meru TV rugono rwa nkona runenkeretwo ritwaga ugukinyeru irugono rwa Innocent Pope Francis final hour the new details of his life mantu makoneni na Pope mamethiritwo makinambere kwigwa makiandikagirwa agogo murithire wa Meru TV Pope akainambere kwigwa kithikawa ntu ya Jumamosi ya na araende kagitani akaheshima no ithiete nambere kwikine nkayo ndio ndero cha Pope cyo chethere tukinambere kwikithu ka karatati ga twiri karatati ni ga tuthatu ya karatati ni ga tuna karatati ni ga tutano bado ni ndeto cha Pope chethere tukinambere kwikithu ka kanya kukumirago ni ndeto chikonenie nambi na advert mantu mashakauri mariri tuagago mantu mashakaura bora antu bangi bathie nambere kwa baita turobona antu bakiro kuthoma kumani na ndeto eno ndero chia advert cyo chithiri tonkiona china kagita karaya kana kanene ndeni ya ngatheti eno mantu makona opinion mantu makona na parenting mantu makona na parenting how children outsmart your digital control can I compel my husband to give me information about his work mantu makonenie na mantu makonenie na family gaturithia kanini tu mbetu na mbere kwa tukiuma help my husband has eloped with a young woman ndeto ira yithirito kinambere kwekeragirwa au mantu makonenie na kumenya mantu maingi muno mantu bao bade kwina ntu ndeni chia relationship chio kana kwina ntu ndeni kinyaya igurano biago in their marriages bado batije no webagurire kuringana ngatheti ino kwina ntu bado kinyenyuma ya kwigwa bwiri ndeni ya kigurano komyanka kinyaye kana ithatu ine tano kwina muntu ataije no woju agurire mwekuru yu ake agurire no uriko mukuru yu amugurire kwi muntu atayi no ndare kwina muntu wako inambere kwa kiuga na atikumenya bwega mukuru wake ngugimbia rutaga imagine uthita nambere kwa kigura wa muntu no kumenya kuruta ngwira kini utikumenya ingugimbi okwo inambere kwigwa kana kuthi nambere kwigwa akirutaga
ngwitigia gintu ke muhimu muno rira kwina wendo kinya wa kuigwa kwina gintu ta wendo no batire kuigwa kimenyaga kana gitika time murithire wa Meru TV kwina mbere kuigwa kimenyaga no woyu wa inambere kuigwa agikuraga no woyu wa inambere kuigwa ukiguraga nuntu ndeto no rithi nambere kuigwa kiribukaga baadaye ukethira nyuma ya miaka 5 iri ukumenya no we wathie nambere kuigwa ukiguraga no wathie nambere kuigwa gikuguraga miaka ithire sana ukethira most of the marriages kaikuthi nambere kuigwa kiunikangaga nuntu bwa nindi ukumenya muntu bwathie nambere kuigwa bwifurana utenda kumenya more about him, more about this person mwanka ndero china mbere kuigwa ikithukaga no ririkania karogono kamwe ndathie nambere kwa nkine nkaru my grandmother my grandfather etawa Kiriambeura Nchiero Ntagu akaina mbere kwa kimbiraga kagita kamwe ikwari na nyamo yetawa Mbiti na Kayogo Mbiti na Kayogo Mbiti ira tukwariria ni Mbiti ng'au neo tukwaririe murithire wa Meru TV Mbiti ng'au kagita kamwe Mbiti ng'au na Kayogo baina mbere kuigwa baikinyaga gita ria kuigwa bena family na kagita ka Mbiti ng'au na Kayogo baina mbere kwa bakega bena kagita ga kuigwa bena family Mbiti yathie na mbere kuigwa ikiguraga tu mwekuru tamenya mantu maingi mamigi lakini Kayogo kanyamukera wa ikanyamu kauge sana kathie na mbere kwa kithukagia kanya ikari na muntu you know ikaina muntu kaiji kaina mwekuru kaiji kaina mwari gake theti kagita kara ya muno ni muntu kaiji mwekuru kaiji bwega kogu bauga kagita kagurana gakuthi na mbere kwa gaikinyaga kuuga tugurane na ngakwira muritherio tikaina mbere kwa kigurana nuntu kagita kaukinya gurana nuntu no kubatira kuwa gurana nuntu muntu uyu kugura no kumumenya gurana nuntu muntu uyu kugura kana ukugura okwewa bwe compatible muntu bomba ukarane no muntu bomba uture no yanga chiake nambi so baina mbere kwa bakirutha murano muthongi sana Kayogo karutha murano wayo muthongi sana Mbiti niyo yathi na mbere kuigwa kirutha murano wayo na baina mbere kuigwa bakilagirwa bari na family so watuika now and then kabako matuikire ndi antu arume bamujie the father of the family matuikire antu bamujie kwa now and then kaba ushugurikira mujie na wakinye gita watuika mwekuru wa Mbiti no Mbiti etaye mwekuru wake muno watuika mwekuru wa Mbiti utuika so demanding inkwenda kuirwa vacation Vatican inkwenda kuirwa gukethia Faminasi studio yagapewa mbeca imwekuru wa Mbiti ng'au inkwenda kuthi kuona kwa Faminasi inkwenda kuirwa ngako inkwenda kuthi Malaysia inkwenda kuruthwata bye mukwa Mbiti mwanka Mbiti yathukieta gari yauga yera Kayogo mwekuru uyu wakwa natuikire kironda kia muteneka gaturage akaba betu gaturage akaba betu na betiganire nuntu bare achore bare sana baugite wegwe tukarutho ontu tubange twinde turuthe ontu bakubanga kuraga kuru baira na utugo bwende utugo bubu mwibu bakaibathi baurage kuru bago na befanya bakathi banywe then baya baturiaka then naka bakwe baurage akaba bago kagita karambiti ya jire yo ya bura mukwayo wanga mukwa Mbiti yakwa Kayogo na kono ntuikare Kayogo kaugina ikaiye mukoyo ayo bwega ibature ni bwo ikamwiji ikaiye gakauraga mukoyo part yake Kayogo kajire karuma ndurama kera mwekuru wake ndaringa ndirama kaugambu Kayogo karinga atura ndirama no mukwa Kayogo ugambu bas koguro ni bakirikana Kayogo kaera Mbiti ni ndarauragie mukwakwa Mbiti niyo yamwirana niyo ndarauragire mukwakwa kogu twinde turi kuruntiwa na nuntu Mbiti ni ntaku mukoyo ayo na mirugagira mukoyo ayo na miruthagira mantu maingi na miburagira nguo mbi Kayogo ko gatu kenderete Mbiti yone uragire mwekuru wayo nuntu botaku etathukia time koina mbere kuigwa kimenyaga mwekuru uyu wake imbi yo endete ata ina mbere kwa kithukia time kuthoma mwekuru uyu wake
na kibiatemire athi na mbere kwa kithukagia tagaria ria kuraga mukwake kayuguko kagita gakinyaga kwenjwa gakathiga kenji mwekuru wake benjana na maindi mang'ombe imo benjana na mukayuga kaiga kenji mukwake kabewa kathiga kaborwa ngui mukwake lakini mbiti niyo nontu nintaku nindigichanu ina mbere kwiwe kiuraga mukwake yo nontu bwa kuremwa kuthukia time ya kuthoma mwekuru uyu wake nontu bwa kuremwa kuthukia kanya gakumenya imbio mwekuru uyu wake akwenda na nataka ina mbere kwiwe kimuhandura kwa unga theti no murithiro Meru TV ni kuina mbere kwiwe kiugaga thukia kanya gakumenya mwendwa waku thukia kanya gakumenya muntu uyu nowe thukia kanya gakumenya muntu uyu ukugura nowe na imuntu akarakarangia ata imuntu bukaina mbere kwa bwituranagia nwe imuntu bukaina mbere kwigwa bwikaranagia nwe kana imuntu akarakarangia ata imuntu mwega ta faminas imuntu mwega bomba guturania nwe kana imbia no nturemo rithio kethira antu bathire bagura into barugania migate biatho bira binene lakini ukethira muno mirano ino yawe tiko ina mbere kwigwa igikinyanagira kana gikaraga bora kubatitio kagita getu kagita ka twarutha mirano tutaruthaga mirano yene expense ta ino no ndukagita getu twarutha tumantu very simple tende kagita kara ndarutha murano kagita kara gatene twa into very simple kuthito kawata nduya ngwetigia nduya icho ciarugitwe twarugite nduya tumagu twathi tumantu tu very simple turuga chumbi niyo yari tanjuici tukauruga chumbi tukanywa nontu ikinontu kunywa tunyamu tu imo makare bantu akunywa nchobyo tubona tukauruga chumbi tukanywa enute niyo njuici tukathina yake thakani twachwa twawata chimba ukinda na chimba kengomenyekana kana gutwika muntu wa family taninko rikana renda kinda na chimba ndathi ndari kana na chimba iranda eretwa kinda niyo kithakana u simbende ne karigara ndame wataruri ndamba ndamithuka ndaminainia ndamekera musheno ndamiturania nthi inu ishimba tukwariria ndamiringa nthi ndamikunda nkundi nkumiringa nkundi yethira tibure kuthuganagia simba yauka yaugia yathi nagu no watwikire ngutwika ndino shamba inkumbana na ndeto ino karatati ni kamwe ngwatha na tutha mudeni ngatheti no murithiro Meru TV ukaina mbere ko kithagira ndero che baraba thiri tubagirutiga karatati kamwe ngwatha na mugwanja ukaina mbere kuigwa ukithagira ndero che michetho agagu na arankona Turnhill Shield urge to include ladies in future event nkona mantu ma golf mama yetu makinambere kwa makera giruaga ugu na arankona ende kinyare bakinambere kwa bakiora gwa kuinambere kwa bakithugia kanya kanene ndeni ya michetho ino ya golf karatari kamera 38 na arankona bado ndeto chia Pope Francis kinambere kwikera giruaga ugu arakwerekana ati nethiritwa kinambere kwigwa akiringithagia bonene family imbingi sana na ara akwerekana kainambere kwa kiririkana wa nontu bwangu ciake cia agutethia ira ethiritwa athiete na cio na mbere agaugu nthiguruni ndeona muthiaga ndeona teachers to get new allowances and proposed law kire sheria ithiritwe kinambere kwa kienda kithagwa arimu bakainambere kwigwa bakiwatagira new allowances ni ichio netwira nkona chikire twaga ugu na nkona bado endeto chiakonie na amantu mapop bethiritwe kana antu bathiete na mbere kwigwa bakienda agerea gutuma ntumiri chia kuboreria ntumiri chia kiaba bakiwetaga pop arari muntu mwega pop arari muntu arerutaniretie na bakiwa kinya pop uro kainambere kwigwa akiyaga athinambere kwigwa ali pop akainambere kwigwa akithingataga makinya maramethirite makinambere kwigwa maki athinambere kwa kithingata makinya mapopo yu arari agu ka mbere tukainambere kwigwa tugituma kinya tio pole chetu
nuntu bwa Pope na kinya ndini yonthe ya Catholic nuntu bakwinambira kwebaetewa ni ithe wao wa imani ini na kinya nthiguru yonthe kiari na muntu umwe rukiri ria kumbira akambira itekia Pope igite kirito muno igite kienda kwirutaniria muno akambira igite kiendaga muntu enankanirite bwega na muntu maisha make monthe methiritwe mari ndeni ya kanisa maisha make mari ndeni ya umurungu barankona bakinambira kwe bakijoke na mitandaoni bakiwa Raila na nenkiro gitike ya Pope ndikumenya na nundu igwete igochetha ari Raila na gereti te bingi muno na gereti kinya giti gia Afrika na gereti kinya giti gia utuika raisi ya nthiguruni ya Kenya maita kathombe ndikagita Raila kuinambira kwe kinengagirwa kanya gutuika Pope na ara Afrika ndikumenya nata ndio kaiwa gitege kunenkanwa wo kinya ni umbuga nginambira kwewa nkeya wa kingi nuntu kinya ninde nenkanirite kanisani muno muthigo mara marende ni angathiti murithiro Meru TV tukathi kuraya nkainambira kwangichokagira kengo twigwe tukimurikaga mantu makonenie na mwerekera kiri mugongo uko ni kwa Meru TV. Good morning.